Dapat guys. Sudah lonte boy. Blok. Anaknya ikan mujair. Sepertinya mau strike lagi, Bung. Ternyata strike, Bung. Mantap jumbo boy. Dapat lele jumbo, babo. Mancing mania, mantap. Oke. Takut boy. Strike, Bung. Ternyata dapat ikan lele. Inilah dia proses pemasangan umpan. Gede sekali tangannya, Bung. Yes, kita mengambil. Ya. Mau strike, Bung. Ditarik, Bung. Dapat, Bro. Dapat lele, Bro. Sepertinya mau strike, Bung. Sepertinya mau strike. Oh, strike lagi. Mendapatkan lele lagi. Ternyata lelenya agresif sekali, Bung. Bilang sama keluarga. Iya. Ya, ditusuk kepala ya, ternyata sip. Oke guys, come on baby. Sudah 3 poin. 3 poin sudah didapatkan. Ih. Siap nanti malam masak bersama. Naik. Sepertinya mau strike. Mulai dimakan, Bung.
Dapat lagi, Bun, ternyata. Guys. Dapat poin lagi. Ikan apa tuh? Lele, boy. Ikan lele. Bukan mencair. Strike lagi. Mendapatkan ikan lele 4 poin berturut-turut. Siap digoreng nanti malam. Pesta besar. Itu lo yang kita amare. Mendapatkan 4 poin. Yuk. Yes. Yes, 4 poin. Murah nggak bilang. Ganas bung. Dapat lagi, Bung. Ternyata dapat lagi, Bung. Makin sore ternyata mata pancing makin oh yes. Anak ikan mujair lagi. Ikan kakap. Ikan kakap, boy. Dapat lagi, cuy. Ikan apakah itu? Oh, ternyata ikan lele. Ayo, apa yang terjadi? Ternyata ikannya dibom. Ya, karena sudah malam. Sekarang kita mau bubar, Bung. Ulang dulu guys, sudah dapat panas.